Purnima Ingtipi. 126 ma? Mala. Kan News Channel kelang ver selang do Karbi rat do-an aphan sitame neli Rangsina Bey ahin pen nanglitum aphan ning aklong pen kardom nangpajirlo. Lasi nanglitum aphan pini isi kenangsot nanglitum aphan nangpaklang kangtung abang ke lalo. Jasemet non neli kedo labang ke lakha 26 Duarbagori MAC constituency arlo ladak lakha 2 Dolamara angkang alongsi dolo. Lasi dak Dolamara angkang along sitame ladak non jasemet non neli do labang ke la India angkang along, North East India angkang along nongnam chethan nungklong ladak Lokhimon Ashram, Lokhimon Dewanpi alongsi neli dolo. Lasi ladak abang ke non neli jasemet kedo ladak abang ke la Hemphu Lokhimon English ME lapen High School alongsi dolo. Lasi pini jasemet neli ladak labangso school along pini neli nangkahumri dun nangkok abang ke lalo. La pining abang ke, pini abang ke Lokhimon aron ningkan 1 asatlang pining lo, lahelo sambot sami. Lasi labangso amei la jasemet la organize pon abang ke Lokhimon Sangho Riso Ejang Chingrum Amei atum pensi labangso aputhak la Lokhimon aron aputhak pini asatlang amei alanglitum pensi cheparideng ponlo. Lasi laso asatlang along jasemet ladak la nelitum dak ilitum ladak la Dolamara mate ladak Lokhimon Ashram alongsi labangso asatlang pado ponchon ma. Patangte ladak jasemet la Lokhimon adhorom along abang ke ashram pasami ashram phli an do, first ashram, second ashram, third ashram, fourth ashram, lapusonsi do. Lasi la labangso asatlang abang lang ke ashram tin along ta pado pon ma, pado ponpe ma lapen ladak pini organize along pen konat ariso ejang atum nangchetongdun ma lapen labangso pini jasemet la Lokhimon aron asatlang ningkan 1 asatlang la kopi apotsi alanglitum pen organize pon nangkok ma lapen labangso akenangsot kopi pima lapen pini labangso adim along, labangso asatlang along komat a-class, ko-an a-class atum pen ma lapen kopi koson abangphu amonit atumsi labangso adim along satlang nangtokdunlong ma, nangtokdun longle ma lapen pini labangso asatlang along bang ko-an armu nangchetongdun ma lapuson aputhak neli labangso organize along jasemet kachepahimphu ponvek atum alanglitum organize secretary, president alanglitum do. Lasi neli alanglitum aphan tame ethe theni arju ponji lapen ladak jasemet ladak pini la Lokhimon aron ningkan 1 pi asatlang along jasemet dak ariso ejang atum tame nang-etok nanglang nangchepatedun atum do. Lasi alanglitum pen sitame neli ethe theni karju ponji do. Lasi jasemet nanglitum aphan neli chini kangtunglo. Lasi aphrangsi bangso, nangli men koson ne? Serkungli Ingti. Nangli abang ke konat adovan pen ne? Neli Rongbong Terang Lokhimon Dewan pen. Rongbong Terang Lokhimon Dewan lagi konat arong ne? Constituency na, constituency na? Nilip. Nilip, Nilip constituency pen kadi Chokihola. Te pini jasemet labangso asatlang nang-etokdun pen nangli kachimatha koson unji lapuson do ma, mate ladak la Lokhimon aron pen akaprek lason nangkarju lapuson do ma? Neli unji pu cheputhekthe. Sitame penang an ke bor-idunlo, tokdunlo. Ketok kelang ke mesen ke di. Te ladak pini la organize atum aphan kopilo nangli choro kangtung ke? Mesenlo alanglitum keklem pen. Dhorom alam penang an kachini pon lapuson dolo ma? Oh, dolo pini. Sadang ketok pen. Kalang mali. Ante bangso nang abang kosonlo? Nang ketok langdun abang kosonlo? Neli ke sapsu balo ketok. La-an ke thek-et. Thek-et. Kopi pi alam lo nangphan nangkarju ke? Chinine, pining mesi first la. Pining si first nang di. Konat doman pen lo? Chukila Rongbong Terang Khemon doman. To choro lo, pon chipidun po. So nang saksi lapu itum abangso dolang, itum korte dolang. Lasi nangliphan sitame ne arju kangtung, nangli abang ke konat doman pen lo? Kardom, neli abang ke dak Malol Bapuram Tokbi lo, Khemon doman pen lo. Pini jasemet labangso asatlang along pipi lo karju pon ke? Karju pon abang ke labang kurusar alamthe aputhak labang ke Lokhimon dhorom along cherap. Mane pisi chipho chiro ma ke arju ponlo. Kalang di. Te labangso asatlang nangli ketokdun pen unji lapuson nangli ning chethe do ma? Oh, lapulo ning chethe abang ke dogan dono. Kalang di. To ante anut kaprek lapu itum abangso dolang, alanglitum sitame arju pon nang. Tangte lapu itum abangso dolang, nangli labangso asatlang, labangso aphan, labangso asatlang nangketokdunji aphan nangli ningkan ko-an lo? Laso aphan kachepado. Kaporhi. Neli ke non het lang mane la nangklepo pu chiklo ejon aphi pensi mane chesik pon iklo. Joike ma? Pining abang asap u sungchet ason. Sungchet ason. To choklo. Te lason thakthak si lapu itum abangso do-olang lapen ladak jasemet la Lokhimon adovan, Lokhimon aphan kroi rapet ariso yang atum dolang, lasi alanglitum pen tame arju nang, lasi pini labangso asatlang along. La ini aphan arju nang, labangso asatlang nangketokdun along kosonlo nangli joike ma? Pulo, tok mesen ketok ta, juneng pen penang an ke ingdeng hini lo. Penang abang asapso mane hedi, asapso sung muchet ason ho. Ante nangli abang konat adovan pen? Oh, neli ke volunteer adovan pen. Volunteer adovan pen ke di. Volunteer adovan pen bang alo ta nangtokdun? Penang nangketokdun abang bang pho, chuneng abang ke bang pho em nang fill up dun pen abang ke bang thom pen nangketokdun. Penang abang mate bat chot lo. Nangli pini ladak kachetheklong unji lapuson dun? I pulo ning matha abang ke unji ma pulo. Choro iklo, lason thakthak si dak ilitum along penang an ariso ejang ladak pini lalu angdeng asekpi asatlang nangketok nangchepatedun abangphu abangphi atum do, lasi penang an amonit aphan ke neli dak arju pon longlo, chethan pon longlo, lapen alanglitum ko-an chepaduk ma laso aphuthak neli arju pon longlo. Lason thakthak si pini ilitum along ajirpo amumar atum dolang, inut banghini pen neli non arju pon thu lang. Lasi lapu itum abang pen ta arju pon thu nang, nanglitum abang nat dovan pen. Minhum Killing Lokhimon dovan pen. Te labangso asatlang along nangketokdunji aphan nangli ningkan ko-an lo chepado kaporhi? Pining pensi nangtokdun cheng la. Kalang di, ante na dak nangketok nangkelangdun pen te kopi pi alam nangkarju ke jasemet set ke? Oke, ke di. To, lason thaksi just ingke dak la pini hala external lapen ladak exam asatlang along ketok kelang along kelangdun chepaduk abangphi atum ta dolang, lasi alangtum pen neli arjulang, lasi nanglitum aphan sitame aphrangsi kardom pajirlo, KAT News amen pen, lasi bai dun nangliphan tame ithek arju kang. La pini labangso asatlang along nanglitum pen, nanglitum asai ke kopi atum? Nelitum la ketok kelang atum aphan kelang chadidun, sai si nangpe-ik. Kalang di, te labangso asai along klem chepadukdun pen nangli ko-an ning arong? Neli ning arongpik an, bangso asai kebi pon pen he. Labangso asai along ante pipi si karju ponlo lapen konat anat pensi nangchetong? Dak ke neke first ashram angkang anlo. Choro iklo nangliphan sitame posek tha. Jasemet la Lokhimon aron ningkan isek asatlang ketalon, pini la Lokhimon Sangho Riso Ejang Amei atum pen chepatirpi ponsi labangso asatlang aputhak alanglitum pensi organize ponlo, lasi la pini labangso aputhak kopi pusi organize pon nangkok ma lapen pining anke ko-an aningkan nangchoklo ma organize pon lapen jasemet alanglitum amoto kopi akemang pensi labangso asatlang bi nangkok ma laso aputhak neli alanglitum pen klardak kachiniji aphan neli non la organize vek alanglitum pen president secretary dolo, lasi neli alanglitum pensi non chingki chethan ponpo, lasi nanglitum sitame nanglangdun bom tha, lasi aphrangsi nangliphan KAT News Channel ahin pen nangliphan suri suri ning angklong pen kardom nangpajir thulo. Kardom, kadokave la KAT News kelang channel aphan kechengsi kadokave aphan ta kardom pajir iklo. Tangte jasemet la Lokhimon aron ningkan isek asatlang la kopi pusi bi pon nangkok laso aputhak nangli kethan paklar thek ma? Lalo, lasi nelitum Lokhimon Sangho Riso Ejang Chingrum Amei ahin pen sitame nelitum chingvai, nelitum office angbong nelitum klemdam rapet abangphu atum pen chingvai chingsailo. Je nelitum Lokhimon aron along mate non kethurmi ove atum keklem kedam pen cheklo kepaphi lason dokok, lasi laso kepaphi mate dhorom along mate society along kepaphrangdunji aphan mate kethek kere aphrang kedunji thekji, ko-ansi kedun thekji ma lahai pachinidam nang pu laso ajoine pensi nelitum pini bangso asatlang angdeng nelitum dengpon nangkoklo. di. La pining ke ingdeng ko-an ne? Bangso asatlang abangke pining abangke ingdeng hini akechok damlo, pachuneng pensi kechenglo, lasi pining abang ningkan hini kechok dam angdeng. Tangte labangso asatlang along dak abangke akingri lo Lokhimon dovan, lasi la asrom tin along sitame lapuson asatlang kebipon lapuson do ma? Oh, lalo kedamtang ason, kedamtang aningkan sitame nelitum alongri tin sitame nelitum, itum longri phli do, first asrom, second asrom, lapen third asrom, second asrom, fourth asrom, lason alongri tin nelitum kethak do. Lasi alongri tin sitame itum thaklo, lasi nelitum dak mukam si mate first asrom abangke nelitum dak BR Tokbi mate Hemphu Lokhimon English High School alongsi nelitum bangso asatlang abang nelitum kedengpon, lason thakthaksi ingdeng hini second asrom abangke nelitum hadak ta dolo, lason thaksi hadak abangke Gudam High School along abangsi nelitum pathekponlo, lason thaksi third asrom sitame nelitum pathekponlo, hadak abangke Hatimara ME School alongsi nelitum pathekpon dolo, lason thaksi fourth asrom along sitame nelitum pathekpon dolo, hadak sitame nelitum high school kethekpon dolo, hadak abangke Bahani Adarsh High School along abangsi nelitum, high school alongsi nelitum bangso asatlang abang nelitum pathekpon dolo. Tangte jasemet la pini dak Bapuram Tokbi lo ke di dak ke ho. Lasi labangso adim along la asatlang nangtokdun atum abangke konat adovan pen vang ne lapen pini bang an abangphu bangphi asatlang nangtokdun ne? Oh, pini bangso asatlang ketokdun nelitum dak area isi mate dovan hum thomkep ra ho do, lasi dovan tin pen sitame kevang-et asonsi nelitum thekdam longlo, lasi pini ladak nelitum kelong ateng pulote exam ketokdun abangphu bang pharo isi ra bang kore isi abangphu an nelitum longpon-iklo. Tangte labangso asatlang abangke pini abangke kepajutlo lapuson ke di? Oh, bangso asatlang abangke nelitum pining asengkan abangke pini kepajut, lasi pida baji kep pen nelitum chengponlo, lasi baji isi ansi nelitum bangso asatlang abangke nelitum ingtonpon-ikkoklo. Tangte la hala ketok kelang nangkedunvek atum apa ha atum tame kecharli chepaduk khrup pensi dak, kecharli chepaduk khrup pensi dak exam tame nangtokdunlo. Tangte alanglitum aphan jongsi pass det pulo tangte alanglitum aphan kepanongpon pini lapuson nanglitum pen kethekpi lapuson do ma? Oh, lalo, lasi jongsi bangso asatlang pen alangtum kecharli pen chepaduk pen bangso asatlang kepidun pen angdeng mate first division kedam do pute la nelitum ahin pen isi nongnam kepanong abang nelitum office hoi mate nelitum Lokhimon Sangho ahin pensi nelitum chingvai dolo. Lasi alanglitum ahin pen isi sponsor lason ta dolo, lasi atum pen isi kepanong dolo. Labangso asatlang aputhak nanglitum la organizing atum along kopine kasiksak lapuson do ma? Oh, bangso asatlang along nelitum kedamtang anke itum laso kasiksak thangta chetheklongle, itum pedap pen sitame itum me-et chun pensi nelitum laso asai abang pachun longlo, Arnam Lokhimon ahirjume pen. Lasi bangso asatlang along sitame itum Lokhimon aron along kekroi arat an sitame bangso asatlang along itum along nangcherapdun dolo, lapen isi dovan longri pen chenglok, lapen la riso ejang pen chenglok, alangli pen pu cherap cheto pen itum bangso asai pen mesen pen pachun longpon longlo. Te laso asatlang abangke aningkan vang ta padoponbomji lapuson kemangpon do ma? Oh, nelitum bangso asatlang abangke ningkan vang sitame lason thaksi itum padoponverpo, jongsi nelitum padoponpe pute riso ejang along mate mo aphi kevangjilang kejoi keji aphan kethek keding pen chingki joi cheji ba dhorom along kevangji mate society along keklem kedamji lason kejoi ke aphan nelitum bangso asatlang abangke aningkan vangsi itum padoponverpo pusi nelitum chingvai chingsaiponlo. Te kejutsi nanglimen lapen nangli arpu chethan. Lalo nelimen lake Thare Roton Killing. Lapen neli arpu lake Lokhimon Sangho Riso Ejang Chingrum Amei along neli non abangke chunbang arpu mate secretary arpu si neli klemponbom. Cholo te alanglitum bang pis tame pu-an apor jumhing bom ta nelitum aphan apor nangchipidunpon, nelitum KAT News Channel ahin pen nanglitum aphan suri suri kardom lapen kurvangthu pajirthaklo. Me klardak alamthe chiniponlo, lasi non kevangjilang arni abangke, oh, lason result abangke ante mentu tong piji nela. Oh, result abangke nelitum adet abang non abangke pithek helang, athe pini si exam kejutlang, lasi nelitum office obira langbong mo chingvaipo ansi laso abangke mo nelitum pangdakthupo group along nelitum aso, along treaty sitame riso ejang along punon, longri amei along punon, ba central along punon, nelitum amei phudo chunbang do, alangtum si puthot ako mo chingki nelitum chingvaiponthulo. Choro-iklo tangte lapsi pini abirta abangke pu-an si kardom kangton-iklo, lasi nanglitum kadokave sitame dome thakme, kurvangthu, kardom.